Allah di dalam usia, bukan di dalam sehat dan sakit. Makanya setiap ureuëng sakét belum tentu maté. Setiap orang sakit belum tentu mati, tapi setiap orang yang meninggal dunia kebanyakannya umurnya enggak ada. Sakit. Iya. Iya kan? Iya. Iya. Sakit. Orang yang sakit belum tentu mati. Orang mati kebanyakannya sakit. Walaupun na sidroe dua yang meninggal hana sakit. Teungoh duek-duek. Ilang angén. Ngapa-ngapa? Iya, meninggal. Iya. Apa anda? Meninggal. Kan itu. Makanya disembunyikan kematian oleh Allah itu bukan di dalam sehat dan sakit. Tapi apa juga? Di dalam usia. Semakin hari usia kita itu semakin berkurang, bukan semakin bertambah. Nyoe ka geuboh jatah lé Allah Taala, nyawöng tanyoe umu 60 tahun kita meninggal dunia. 60 tahun kau kembali kepada-Ku. 4 bulan 10 hari dalam kandungan ibunda tercinta kita yang mulia, Allah telah menetapkan itu semua. Wahai hamba-Ku, ya abdi, wahai hamba-Ku, engkau kembali lagi kepada-Ku dalam usia 60 tahun, umpamanya. Lagée nyan tanyoe lahé keunoe u bumoe. Begitu kita lahir ke permukaan bumi, sehari kita lewati, maka berkurang sehari. Setahun, dah berkurang setahun, tinggal 59 tahun. Kalau malam nyoe umu 59 thon, jatah 60, sithon. Kalau malam nyoe umu 59 thon, 11 buleuen, sibuleuen. Nyan hana kupandang-pandang ni. Tutuah dia juga ngomong. Asam urat, togi-togi mu aja deh. Hana kupandang dia. Ndak usah lagi pantang-pantang. Ya, dekat. Jadi, makin dekat, makin usia kita itu makin tinggi, semakin tua, semakin dekat kita dengan kematian. Dekat. Sebab Allah menyembunyikan kematian itu di dalam usia. Berapa banyak saudara kita yang sakit, tak meninggal dunia? Kon ureuëng nyang sakét meninggal, ureuëng nyang kumiet ureuëng sakét, orang yang jaga orang sakit itu yang meninggal. Kan ada itu. Nah, ya, bawa ke rumah sakit, kemudian datang orang yang menjenguk, kemudian kumiet ureuëng sakit, jaga orang sakit. Besoknya udah, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dah pikir yang meninggal yang imé rumah sakit beuklam. Padahal yang kumiet, yang jaga yang sakit itu yang meninggal dunia. Ada. Dan betapa banyak orang yang memang telah dibuka kepalanya, ditinggal otaknya, ditinggal kepalanya di rumah sakit, tapi tak mati-mati. Nah, ya. Diblah ulée, tinggai bu ulée, wah nama bu ulée. Slow nong. Bak babong iduek meukupi. Gimana keadaan Mas? Sehat aja ni. Itu nyoe ulée nyang kiban nyan. Ni, tinggal di rumah sakit sebagian. Sehat. Tapi tanyoe yang sehat lah. Betapa banyak saudara-saudara kita yang sehat duduk bersama malam ini, mungkin duduk bersama kadang besok, lusa, tapi ketika kembali ke rumah dalam keadaan tak lagi bernyawa ketika pagi harinya. Kita tanya bak inong, meninggal. Kita tanya bak rumoh ya. "Kakak, peue sakét bang kak jeuet keu meninggal?" Kadang inong jih mantong hana jiteupeue peue sakét lagoe ya. Teupeue kak ada beuklam, kak peugoe beungoh ka ceukang bang kak. Ceukang. Ceukang. Nyoe keu ibu bapak dan ban bandum, maka maté tanyoe nyoe ka geupeuteuntée lé Allah, cuman Allah yang tahu kapan kematian itu tiba. Muda tanyoe, gohlom teuntée sampai kita ke masa tua di. Kamoe nyang ka tuha, gohlom teuntée kamoe sampai ke masa renta. Ingat ya, ibarat daripada pohon kelapa itu, bunganya jatuh. Buah yang kecil jatuh, kelapa muda jatuh, yang tua hana payah tanyong cit, rhot cit. Cit ka pasti rhot. Meunyoe na nyang tuha trép rhot meusangkot bak peuleupeue. Nyang rhot tetap pasti. Maka karena demikian adik-adik, tuan-tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, persiapkan, jaga kebersihan kita. Maka jih dalam Islam na untuk membersihkan diri. Gaya. Kemudian toh lom nyang hanjeuet tapasoe lam takurek geulinyueng. Geulinyueng tak boleh kita korek-korek. Sampai ke mana? Sampai ke tempat di mana suara ketika kita putar itu keras suaranya. Gendang, gendang. Gendangnya itu, bukan di gendangnya itu, ke dalam habis tu. Ke batinnya itu, nih batin. Nah, tempat gelindangnya. Kita korek yang menyocok uroe di, maka di tengah hari kita korek itu lileh i babah na depan ni. Mana babah kan? Makanya meunyoe gatai geulinyueng bèk peuteun. Tak sanggup kita menahan ketika telinga itu gatal. Ujong apa kata? Makanya. Jadi, gurèe keunoe mantong, gurèe. Kemudian, tém éh nan, jangan sampai ke dalam. Bagaimana, Teungku, kita mencicipi kuah di bulan Ramadan? Kita mencicipi itu kuah gulai. Kalau bahasa Indonesia, gulai, gulai, Pak. Gulai. Gulai. Sama aku kata jameun. Bahasa jameun, gulai cit. Gulai cit. Gulai. Gulai cit. Gulai cit. Bukan gulai cit. Gulai cit. Iya. Saya kan biasa deh. Kita ludah. Habis kita ludah. Ini untuk keperluan. Bila untuk keperluan kita mencicipi gulai itu, kemudian kuahnya kita ludah kembali, hanya ndak apa-apa. Ndak makruh. Tapi bagi kita yang tak berkepentingan, makruh hukumnya. Kita seorang suami datang ke dapur, coba dek saya cicip-cicip, ni. Ana mupeue ya. Tanyoe lakoe awak laki pi main jai tu. Go, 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 tahu jo, nyoe tahu jo, ni tahu jo, nyoe tahu jo. Kemudian tarik lagi kuahnya. Ini nanti yang menjadi makruh. Tak berkepentingan kita di sana. Jadi bagi seorang istri, untuk supaya enak nanti gulai teman atau kawan nasi, ya kan, mangat kuah, nah, jadi dicicip. Nyet, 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 cup di ludah. Boleh? Boleh. Tapi bila sana terasa pedas, terasa pedasnya ke kerongkongan. Keu nanti rasa bak buku. Nyoe kiban, bateue mana? Anda. Itu rasa zuk, rasa. Rasa itu dikeluarkan bukan kata-kata ain. Ain itu zat, sementara rasa itu bukan zat. Apa? Ubah. Mau nggak? Ubah mana? Apa? Bang Aldi, ya? Oh iya, mau pamit. Kenapa? Oh, untuk adik-adik mau pamit, ya? Ya, ya, adik. Enggak, ya? Kenapa enggak adik-adik tu? Terus, terus, Ustaz. Hah? 2 jam lagi. 2 jam lagi. Jauh, jauh, jauh. Dia pulang ke rumah jauh. Dekat. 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 Jatiwaringin. Jatiwaringin. Di musola, Pak Ustaz. Ada yang sebab? Hanya tanya tamu dong bapak buat lah, ada lebih dari nyoe. Ada cika. Tapi baik dia minta izin dari adik dulu. Izin dari adik. Sayang tu banyak awak nyoe di apa? Bak tempat. Di mana tinggal ni? Di bibi sigohlom tapeuteubiet lidah. Sebelum kita mengeluarkan lidah itu, ha, apoh, tampoh dia bibi. Lagèe nyan. Bèk keunoe kunci nyan. Kalau asap, itu tak membatalkan puasa. Mana rukok, Teungku, kenapa batal puasa? Eh kan? Rokok itu asap juga. Kalau seandainya asap tak membatalkan puasa, kenapa rokok membatalkan puasa? Rukok nyan, bang, bateue puasa karena tapiep langsung. Nikotinnya langsung. Pakai ekor asap dengan nikotin. Tapi kalau na gob laén piep rukok bak binéh, ipo asap rukok itamong lam idong tanyoe hana bateue. Na gob piep rukok. Puasa. Mau lam idong, hana bateue. Maka jih tanyoe nyoe, kalau oh masam dak, oh yue piep bak aneuk nyoe. Yue po bak idong nyoe. Selesai bu. Dulu kawan. Apa ya, kau tarik bujab ni. Lheueh nyan kau po bak muka ayah masam dah. Kan ya, kan asap hana bateue puasa. Kemudian, orang yang benar berpuasa itu nanti akan diampuni oleh Allah. Ada satu riwayat mengatakan lagi dalam satu riwayat. Nanti di akhirat itu abang dan nyonya kakak ibu akan geupeusaho oleh Allah lagi. Akan dikumpulkan kayak begini di neraka, di apa? Di akhirat. Nyan ureueng nyang tamong nuraka ka, tamong nuraka jatah kana, tamong syeuruga jatah kana. Dan nyan geupeukumpôi lagèe nyoe. Di ketika kita dikumpulkan kayak begini, ya, maka Allah ketika itu memerintahkan malaikat untuk memberikan catatan amal kita. Nah, itu catatan amal. Malaikat, lôn, persiapkan catatan amal Pulan bin Pulen. Tanyoe akan dipanggil. Tanyoe dihôi singoh. Ngon nan nyang ka geujok lé mak ngon ayah, geupeugah lé mak ngon ayah tanyoe nyan, akan geuhôi tanyoe lé malaikat. Pulan bin Pulen, dari gampông Pulen, jak u noe keuh. Kalau tanyoe inoe di gampông nyoe, gampông nyoe keuh, jak noe keuh. Nyan akan dipanggil, diundi oleh Allah siapa nanti yang akan dipanggil. Lagèe nyan tanyoe tajak ukeue. Tanyoe cit ka tateupeue lé tanyoe salah. Puasa, seumayang le tinggai, kemudian ata gob le tacok kheun keu gob hana tapiôh. Cit ka tateupeue lé tanyoe salah. Yakin beuet. Cit yakin tanyoe watèe nyan tanyoe han lewat. Watèe geuhôi nyan. Sama lagèe keunong tuwèh ping, sim hana pajak padé. Nyan hana peue tapeuyakin, hana gob, hana gob. Hana peue tapeuyakin, hai yakin na. Teutap lam até tanyoe. 500, 500, 500. Ya kan? Tebus. Nyang 7 juta. Ai. Engkau yang namanya Pulan binti Pulan atau Pulan bin Pulan. Betul, malaikat. Ini catatan amalmu. Sekarang catatan amal. Ban takalon catatan amal tanyoe watèe nyan kakak ibu ya. Ijôh ie mata tanyoe. Malu kita kepada diri kita sendiri. Kalau istilah rapor, merah semuanya. Merah. Hana nyang ijo meusaboh. Kalau istilah tablet, tablet, kita tarik wati merah, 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 semuanya merah. Ndak ada. Inan teutuléh, inan jilbab gob na bak tanyoe, jeumuran gob na tapuwoe rumoh, ilop gob na tapuwoe rumoh. Oh ya Allah, ya Karim. Ternyata yang kita sembunyikan selama ini, malaikat tak lupa mencatatnya. Nyang desya tapeubuet nangka nyoe bang tuwoe ka tuwoe tanyoe kira dalam catatannya. Inan keuh watèe nyan tabaca ijôh ie mata. Geukheun lé Allah bak tanyoe watèe nyan. Ya abdi, wahai hamba Lôn, na lôn tuan ya Allah. Baca. Mapeue tabaca? Sulop gob inan, nyang rumpok sulop cit likot. Maka hancur dah tabaca. Ya Allah, malèe lôn baca, ya Allah. Itu, oh, geusuot lé malaikat nyan. Malaikat meunyaut ketika itu. Ketika di dunia dulu tak malu kau melakukan itu. Watèe nyan malèe cit lôn malaikat, maka uroe nyan watèe tabah tamong gob lam meuseujid, baru lôn jok sulop. Benda gob inan tabok, gari gob inan, grek-grek gob inan. Baca. Tanyoe watèe nyan meungadu cuma bak Allah. Malèe lôn ya Allah. Baca keu lé malaikat, malèe lôn ya Allah. Watèe nyan geukheun lé Allah. Wahai hamba Lôn, ci takalon sigoe toh na catatan gata nyang peunoh tapeubuet. Ci kalon. Dari itu kalau seandainya itu ibarat tablet. Aneh, aneh. Akhirnya kita dapatkan ternyata puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Inan keuh ijo tu. Inan dikeujut. Ya Allah, puasa Ramadan oh peunoh mandum. Betul? Ya Allah. Kalau Ramadan peunoh mandum, wahai hamba Lôn, puasa Ramadan pernah engkau lakukan, tak pernah engkau tinggalkan. Meunyoe oh lagèe nyan catatan amal gata, nyang laén baca ngon até, nyang nyan dong baca beuteuga. Kenapa katanya? Na tateupeue lé kaji cocok? Seumangat tanyoe. Puasa peunoh mandum. Nyan jeulaih baca. Habis. Selesai kita baca. Kheun lé Allah Taala. Selesai? Udah ya Allah. Benar selesai? Udah ya Allah, habis. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuk kau ke surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Kheun lé malaikat, katanya, "Ya Allah, hana cocok di dalam syurga. Ancu dak buet. Nyang kulum-lum di kampung nyang keji." Musim main chip na jih na. Lheueh nyan hana bisa main chip, main slot, slot, slot na jih. Judi online dia ikut, ya Allah. Nyang peulom-peulom di gampông nyan nyang keji. Teungku intai-intai. Maka lam trok masa nyoe trok keu masa lé cik inang pun gila. Nyang keji. Hai, Allah Taala, wahai hamba lôn, di bidang cocok ngon hana cocok tamong syurga nyan keuheundak lôn. Saya tahu dia bermaksiat kepada saya. Namun saya hargai dia dan saya sayang kepada dia pada hari ini karena dia menghargai Ramadan yang pernah kudatangkan kepadanya. Orang lain berbuka puasa, namun dia bekerja dalam keadaan keringatnya kering, kerongkongannya kering. Iboh yum puasa, teuingat ikeu puasa, sudah cukup wahai malaikat, kubakar dia dengan puasa, dahaga dan haus lapar ketika hidup di dunia, maka hari ini saya ampuni dosa dan kesalahannya. Tamong lam syurga. Tanyoe watèe tamong lam syurga geuyue lé Allah hana peduli malaikat, ha. Bèk malaikat keu inong tanyoe hana peduli. Aneuk tanyoe hana peduli, ha. Keu lé inong tanyoe bang nyoe lôn. Paki lôn, paki-paki nyang gèt bukan ina. Paki-paki nyang gèt bukan ina. Hana peduli. Kalau istri yang dipanggil, pedulikah dia nanti dengan suaminya? Tidak. Nafsi-nafsi. Oh, inong lôn sayang keu lôn teungku, lakoe lôn sayang keu lôn, sayang nyan di donya, di akhirat hana sayang. Apui nuraka hu, peue sayang? Hana sayang-sayang ina. Dilèe ya angoh. Sayang. Bèk keunong apui, bèk keunong apui, bèk ngon apui nuraka. Tanyoe ureueng nyang meukawen atas dasar cinta dan sayang. Ya kan? Meunyoe hana péng, deuk sabe. Na dong cinta sayang? Kong kanok-kanok ateueh muka lakoe nyoe. Geunyoe keu nyoe, dub inoe. Oh ya Allah ya Karim. Nyoe watèe nyoe ibu bapak geukheun lé malaikat, "Besar sekali rahmatmu ya Allah untuk umat Muhammad." Nyang keu itu dengan keberkahan Ramadan. Makanya ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ramadan di hari nyoe dua woe akan trok bak tanyoe, tanyoe na seumayang tarawih. Tanyoe singoh nyang leubeh lom ju, tarawih watèe malam ditutup dengan witir, kemudian isya berjamaah sigohlom nyan tanyoe singoh. Maka nyoe dak jeuet abang bantuan bandum. Kalau meuteumé tapeubuet, peubuet. Hana meuteumé jamaah, di rumah kita sendirian. Hana carông lôn teungku kiban. Ayat seumayang jih kiban teungku. Sama dengan seumayang wajib, cuman usallinya berbeda, niatnya berbeda. Ya kan? Hana carông apa ayat kiban teungku? Kalau tidak bisa hafal ayat, cuman seukuran Fatihah saja. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, itu biasa. Tanyoe hana meujamaah kiban, nyang keu lagèe nyan. Meunyoe meujamaah meuteumé, kadang teuk lagèe nyoe, bang. Tanyoe nyoe kon han tatem jamaah, tapi peue cit, na keuseumpatan, na masa-masa memang tanyoe hana mungkin tajak jamaah. Contoh, nyoe keu contoh. Aneuk tanyoe dua, ban dua teuma. Nyoe tajak jamaah tinggai inong. Sidroe-droe jih kadang ai kawai lé sakét ilak duek soe nyang jak mita ubat. Inong geuteuingat tanyoe. Makanya lam posisi lagèe nyoe teungku kiban, lôn pingin berjamaah, lôn pingin dak jeuet lôn tarawih bèk libur, kiban cara jih? Seumayang saja di rumoh. Sabab tanyoe hana bisa tapaksa droe jih tanyoe. Beumujamaah sabe kadang-kadang hana bisa tapaksa jih karena keadaan. Karena keadaan yang tak mengizinkan kita untuk berjamaah. Nah, lagèe nyan jih. Sabab tanyoe meunyoe teukeudi aneuk lagèe nyoe, ulama aneuk, kadang deuh aneuk demam, inong demam, tanyoe sidroe nyang sehat. Mang meunyoe lagèe nyoe, kong tanyoe tigo demam. Makanya karena demikian, nyoe meunyoe model-model lagèe nyoe tengok, seumayang tigo. Dak jeuet, jangan kalian tinggalkan sembahyang tarawih, walau dengan seorang diri. Nah, lagèe nyan. Puan meuteumé jamaah. Kalau meuteumé jamaah, alhamdulillah. Hana meuteumé, na tapeubuet. Sebab tarawih nyoe ibu bapak, kalau ka tatinggai simalam, hana peulumpo lé, agak brat tapeubuet malam singoh. Jotek. Nyoe malam nyoe ka peuet lé, ya, kan? Malam singoh baru geujak. Brat dah, ya, saya tidak dulu. Malam singoh tanggung dah ke malam. Ya, kan? Malam singoh kan? Malam singoh, ijum nyoe ka dua dah kele. Cik malam. Dua tanggung dah, anak. Apa le dong nyoe malam keupeuet nyoe saja. Nyoe ka peuet ka limong. Meunyoe ka lewat 7 uroe hana tajak-jak, dah hana lé. Uroe raya dah seumayang tiga. Ya ujong ni. Hari raya ke solat. Tarawih sama seperti puasa. Puasa meunyoe ka tapeuet siuroe, hana peuharap dia. Napa hana peuharap? Sebab nyang ramé tinggai puasa agam, nyang ramé tem qada puasa inong. Inong tu beutôi paling gét. Nyang ramé majlis taklim inong peue agam? Nyang ramé jak deungoe-deungoe dakwah biasa-biasa inong peue agam? Inong. Nyang ramé wirid Yasin? Inong. Nyang ramé jak pengajian-pengajian bak ustaz-ustaz? Inong. Nyang ramé lam keuluwarga? Inong. Awak nyoe ramé, ipak nyoe ramé awak nyoe. Makanya jangan tinggalkan puasa walau sehari. Nyan pantang. Kalau seandainya tak ada uzur syar'i untuk kita meninggalkan puasa, paksa diri kita untuk berpuasa. Untuk berpuasa. Paksa. Bèk buka. Sebab meunyoe buka, nyoe kana tiwoe dak lagèe dua. Meunyoe kana dua lagèe lé, meunyoe lagèe lé kana peuet, peuet kana limong. Nyan kada. Meunyoe ka leubeh 3 minggu, saban ngon taraweh, takot woe raya di bandum. Peuleueh nyoe, hana. Sebab nyang paling mangat buka puasa inong, tapi nyang ramé buka puasa agam. Pakon inong paling mangat buka puasa, awaknyan meu'en bak dapu. Hana tateupeue awaknyan buka, jinan kan. Ya kan? Tateupeue, jinan. Sangai ramah-ramah tantan, ramah-ramah tantan, bungok-bungok-bungok. Hana tateupeue. Tapi kalau kita laki, sulit berbuka puasa. Si Aa tajak bak dapu nyan, bèk ureueng laén aneuk jeuet curiga. Gaya si Aa bak dapu. Trok nyan bak dapu, tabuka tudong, takalon watèe nyan, nyang na teumong bu sikrek, ada beuklam lubeh. Tabuka kulkas, boh tomat, kau kena muak tomat. Atau biar u keudè tajak mita mi, madé. Tapi kalau sekarang, inoe kan daerah-daerah kota beda ngon kamoe di gampông ini. Inoe kan warung terbuka. Warung teubuka, nyang keu teungku kamoe hana éh treun kamoe teungku, karena inoe warung dibuka, maka karena nyan keu teungku. Seharusnya awaknyan itôp warung lah. Kayak gini deh. Jangan gara-gara kita, kita salahkan orang lain. Awaknyan dibuka warung untuk ureueng hana puasa, dan nyang puasa bèk keuna. Apa buet mali-ali buta-buta kena. Ah, biar cita saja melewat kena. Ya, biar kena dah buta. Ya, biar kena dah buta. Hijau, ibu bapak. Tanyoe nyang puasa bèk kena. Dan tanyoe nyang mita raseuki lam puasa dak jeuet bangat, dak jeuet kakak. Sembunyi-sembunyilah sikit. Hargai orang yang berpuasa. Dan awak nyoe buka keudè, mutong-mutong biuk, kamoe pun bisa kamoe mutun-mutun. Teuka kamoe buka, tutup-tutup biuk, hana tau deuh kamoe di dalaman. Ingat, ingat, ingat. Bèk awak nyoe buka puasa. Ha, gitu. Bèk peusalah ko. Nah, kadang-kadang trok até dipeusalah Tuhan. Pakon hana puasa? Belumlah hidayah dari Allah Taala. Kenapa nggak sholat? Belum ada hidayah dari Allah Taala, Teungku. Ya kan? Nah, nyoe kon masalah hidayah, kon dipeududoe Tuhan, nah. Dipeusalah Tuhan, nah. Kon masalah hidayah ngon hana hidayah. Tanyoe pakon hana jak rot hidayah. Keu nyan jih, dak hidayah nyoe geuplè lé Allah melalui jalan siapa yang melewatinya akan mendapatkan hidayah. Ayo tajak rot nyoe tapi. Ya. Makanya karena demikian, hidayah itu kita pinta supaya hidayah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jangan kita tuduh Allah. Hana geujok hidayah pada nyoe, sama lagèe kau peugah lagèe nyoe. Hidayah meunyoe udép lam donya maksiat, buah maksiat jih. Maka di ketika maksiat le that nyang na peubuet lam donya nyoe, kaméng jok kaméng tanyoe, dagoe mata tanyoe, nyoe, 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 sumbayang bèk peuet rakaat, peuet saboh rakaat bèk tapeubuet. Puasa bèk siuroe, sijeuem bèk. Ya, meunyoe ka le that desya tanyoe ya, malaikat geuligamèn bak tanyoe. Jingeun bak tanyoe malaikat. Watèe keuneuk tamong lam nuraka tu keupada malaikat lah sakit hati. Jadi karena terlalu jingeun, terlalu marah malaikat ketika itu, watèe geutik dalam nuraka karena teuga that lewat. Langsung lam syurga. Tanyoe bèk batin. Hana maté malaikat di lewat-lewat. Geutupat di magat pat syurga, pat nuraka. Nah, nah, anak kecil. Okey, ya. Kan sebab na, ya, peugah-peugah lagèe nyan, na, baca ni. Ya. Mayang bèk, diskotik jak ni. Kemudian tu nam kelompok sampo di bawah. Nunggu bonek ko sampo ju di pokok, sampo ju di pokok, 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 sabu-sabu bèk tiep muak, muak. Jadi malaikat marah betul ketika melihat kita banyak maksiat. Ketika dia ditendang, memantul kadang, bup, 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 langsung. Langsung. Hana, ya. Makin lama kalian di sana nanti. Oh, berarti teungku untuk seumayang kan di dalam syurga, gohlom teuntèe. Teungku seumayang kalau di dalam syurga, mayang hana seumayang, pulang. Berarti ureueng hana pit bakong teungku, ureueng hana meusabu-sabu di dalam syurga. Dum ureueng hana pit sabu-sabu dalam, di dalam syurga. Meunyoe ureueng piep. Cit ka pasti mana? Nya, kan beda lagi. Ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini Ramadan. Ada dua masa syaitan paling dekat dengan kita di bulan Ramadan. Paling dekat. Watèe-watèe laén ada cit. Seubeutôi nyoe kon syaitan dah. Hawa nafsu kita itu bangkit ketika itu. Bangkit di dua keadaan. Pertama, di ketika matahari sedang tergelincir. Nyang selera makannya luar biasa. Apa namanya, haus kita luar biasa. Maka jih bang, meunyoe tanyoe keureuja bangunan, tanyoe keureuja pat mantong, tanyoe keureuja pat mantong, keureuja nyang hék nyang teubiet reuôh, meunyoe poh 12 watèe, bèk na lé tanyoe bak teumpat keureuja. Meunyoe bak teumpat keureuja, bèk peulai ilung, ilung, air parit jernih nampak. Gleh dia. Lewat bak warung-warung, bèk tanyoe watèe-watèe nyan. Bak gah hidayah tanyoe. Lewat di warung-warung nyang teubuka, dak jih poh 2, poh 1, poh 2, bèk na inan tanyoe. Bèk kadang-kadang kulkas-kulkas ie. Kon na meureuôh kulkas nyan, na mawöh inan di adé tanyoe. Hai kan? Watèe-watèe lagèe nyan bang bak dapu bèk tajak. Paki cit. Gulé, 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 gulé. Kami kerja teungku. Kerja, kerja dong. Kerja di ulu ni, di ulu ni. Keu lé di malaikat, di kadang keu lé iblis, kadang-kadang isah di hati, dan keu lé di hati, dan isah. Kaji bi, bi, mangat anak, dak, kah, fikir nyoe, aneuk kah, kode, peng, waya, ti mana kewajiban kah, cit puasa, kewajiban kah. Nyoe kah puasa, nyoe kurung, nyoe rezeki kah, desya kah, kemudian nyoe kah buka ju puasa, anak pokok, dan Tuhan maklum kah. Inan geutanyoe, oh, cit nyoe kewajiban, kewajiban, tapi kewajiban yang zahir didahulukan, hana masalah, kita jih, nyoe Tuhan maklum keadaan. Inan geutanyoe, ya, buah, bunga, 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 bunga. Kita membuka, menyisai, tadi watèe nyan. Sebenarnya bukan demikian. Makajih dak jeuet abang-abang lôn tuan bandum ketika bulan Ramadan, meunyoe na kerja berat, meunyoe pekerja berat, mungkin tak sanggup kita bekerja dari pagi sampai sorenya, batasi pekerjaan kita seukuran jam 11. Poh 12 ka jeuet piôh, poh 11 ka jeuet piôh. Bak pakon, pakon lagèe nyan. Geunyoe bang. Kalau kata-kata keureuja nyan teuk, ujong-ujong jih takeubateue puasa. Lagèe kuli tanyoe kadang teuk cit kuli bangunan, aduk sumen. Tawoe sumen nyan lagèe meuah tapeugah, meuah tapeugah, ya. Peulom nyoe tanyoe teuka meukat campur. Oh ya Allah ya Karim. Hai kan? Ditaboh ada gok mampu buka nyoe si inan tadi macam nyoe. Nyoe dak jeuet kalau bisa lah, kalau bisa jaga diri kita di sana. Oh, kalau lôn jaga droe lôn inan teungku untuk peue lôn mita keu rezeki, teungku lôn peue keu rezeki. Geunyoe bang. Sebelum sampai, keuingat lé ureueng tuha tanyoe dilèe jameun-jameun dilèe, keuingat. Sedia payung itu sebelum hujan, sedia amal sebelum mati. Kalau ka ujeuen, hana guna payong, tanyoe cit ka basah. Kalau ka maté, tak bisa lagi beramal karena peue nyang na nyan keuh nyang tapuwoe. Sebelum sampai Ramadan, persiapkan diri kita untuk menyambut Ramadan. 11 buleuen. 11 buleuen Allah berikan kelapangan bagi kita untuk tapeusapat, kita sisih-sisihkan rezeki tanyoe nyan untuk beulanja sibuleuen. Rasa jih ék tanyoe, bah. Sanggup kita. 11 buleuen. Agar supaya keupeue? Puasa di bulan Ramadan nanti kita tak terlalu lelah, terlalu hék, terlalu meupikiran. Sabab jinoe ho tajak, ho tajak hana péng, nyan meukarat, meukarat dak, ho cuma otak meukarat, nyan dapat kinong tu meukarat dak. Ajar keu nyang lapang, iya lé. Pat mantong cerita lagèe nyan. Bang keadaan jinoe bang, alah, meukarat biu, na rezeki biu, tapi ada biu. Nah, si mudah-mudahan lagèe nyan. Pan kita mesti cukup. Ingat bang, mulut kita ini tak akan pernah cukup kecuali telah disumpal dengan tanah. Nyang dari ka maté baru merasa cukup. Baru cukup nyoe. Tapi pakai cara jih. Rasa-rasa. Tapeurata-rata hana cukup. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe lam puasa nyoe teungoh lôn rencana hana meukeureuja. Umpama, nyoe teukeudi umpama jiingat tanyoe. Nyoe, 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 nyoe puasa nyoe hana mungkin lé. Tanyoe geuh nyoe. Nyoe kon kadang na gaji bulanan. Gaji bulanan. Bulanan. Ya kan? Gaji tanyoe umpama 2 juta setengah atau 3 juta, umpama ya kan, atau 3 juta setengah atau 4 juta. Sibuleuen, sehari itu 10 ribèe. Sibuleuen 300.000. 300.000, 300.000. Mana berapa ribèe kan? Ya. Kalau sehari 10.000, 1 bulan 300.000. Cuma 500 ju pakot. Peuteun apa hana? Bloe cendeng saboh, 500. Tiga 10 ribèe. Ya kan? Buleuen nyoe sudah tu 500. Nyoe berarti utang tanyoe bak cendeng. Untuk buleuen ukeue, singoh untuk buleuen. Jadi tanyoe mesti kalon kalender. Hana bisa ngat. Bulan nyoe prap dah. Nyoe kali, nyoe kali, kali. Nyoe hana. Meunyoe gohlom tapasoe buleuen nyoe, berarti utang. Buleuen ukeue bayeue. Tiga goe tanyoe utang bak cendeng, tiga goe cendeng utang bak tanyoe. Peugét dah cendeng Ramadan. Walaupun mati tak buka-buka. Khusus Ramadan. 500 umpama jih. 1 juta sibuleuen umpama jih. Nyoe bagi tanyoe nyang di bawah, kalangan bawah. Ataukah 500 sibuleuen, dok digunan mati. Ita nyoe dak na dak ureueng tunggée utang bèk keuling dah. Kalon digunan hana jadi, kalon digunan bèk nyan. Malam mak megang singoh, ha. Untuk inong nyoe kah dah nyan lom dah nyoe, kah mat iku lom mat kaki. Kong bèk angsa. Jadi tak terasa uang itu keluar. Nan tabdo, tutup tabuka, lim péng, jok bak inong tadi. Nyoe péng beulanja puasa. Beulanja untuk tiep uroe lam puasa. Ilôn bèk taganggu lé lôn keuneuk ibadat. Ibadat pun dah nyoe keuneuk éh. Mak éh tapi rencana. Am beungoh, beungoh, beungoh. Iya. Boleh, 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 boleh. Inong tanyoe bang, kalau nak belanja, kalau belanja itu ada, tak marah dia, dia tidur golek-golek di rumah itu, tak marah dia. Nyang ilap inong tanyoe hana sapeue dah, gulé-gulé dah. Sampai nak pun peuleupeue, ubak kuduk aja kali. Inong nyang beungèh inong tanyoe. Tapi meunyoe na, taruhlah umpamanya kan 6 juta, 7 juta, 5 juta, kadang nyang baru hon 4 juta. Aja je pèng nyang pèng 4 juta, itu nyang kuteupeu teuk, pokok itu pun teuk kana panamas saboh lôn. Umpama. Pokok itu pun panamas, seupôt panamas, seupôt panamas. Nyan dak hé inong tanyoe beulanja u peukan. Hé inong tanyoe jak meukeureuja bak dapur, kerja di dapur. Dia tak marah dengan kita. Pakon? Di ketika na keuneuk imasak, na peue dijok. Akhirnya, dia tak buat. Beungoh dak duho dak budoe, beungoh duho dak gulé-gulé, asa dak budoe, asa dak budoe, beungoh dak gulé-gulé dah, beungoh buka dak budoe, sigoe combrok, udah sigoe kadu. Badan tanyoe fit. Dah ada dak gulé-gulé dah. Badan tanyoe fit. Ketika tarawih mangat. Lagi ngaji. Tapi nyoe uroe cit ka tieb hé, tajak tarawih malam. Nyoe inoe keu tak masalah. Di ketika tanyoe hé, tajak tarawih, nyan imeum-imeum hana beutôi nyang beutôi nyan. Meusaboh hana pat. Baca meulét, iji meunak ati. Ibaca kanjang, iji pih hana mangat ati. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ina ilaikum ina. Lé bui lé lé. Kita baca meulét pih hana keumah. Lambat kami membaca, kalian juga tak senang. Yang paling susah dalam puasa kau kamoe imeum. Baca meulét igo-igo. Baca kancang, tutuplah ureueng tuha itu. Ureueng tuha ya. Coba kalian tengok-tengok, coba bapak tengok-tengok bak masjid atau bak balai-balai, bak surau-surau, kan. Cuba tengok. Ureueng tuha meunyoe ka kancang dak imeum seumayang dak lé, cuba kalian. Tiada. Kamu dah imeum lagi. Cuba kalian. Kamu dah imeum. Lé malam itu mutu dia, ngomong lagi. Ka malam ya, lé ya, ai. Ha, kawan. Nyang lambat dah biar timbang cit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Oke, lagi itu Fatihah sama yang tarawih. Kayan kat takbir. Allah. Nyesal aku tu. Malam tengok mati aku tu. Saya mata saya baju. Sihat, sihat. Boleh dah. Nah, ya. Kalau amin, Rahman, Abdul Salim, nya betul biasa. Saya masyarakat, ya. Jumlah hancur dah nyoe. Jumlah hancur dah nyoe. Kan berada demikian, teman-teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe efek jih pakon? Efeknya kenapa? Karena boleh jadi terlalu lelah dan boleh jadi terlalu kenyang ketika berbuka puasa. Dapat tu laju buku yang jeuet. Wak isi laju. Dua-dua balah tangan, wak, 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 wak. Itu biasa yang buka puasa 12 jam, kau tanya agak. Rokok sebelah, rokok sebelah, makanan sebelah. Abu, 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 abu. Bismillah, anak tupat, kata dia juga. Bismillahirrahmanirrahim. Doa puasa cakap menurut nyanju. Bungut, bungut, bungut. Dia buka. Sebab apa kau? Di ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka, ketika itu nafsu selera makan kita akan bangkit sekali lagi. Ini yang kedua tempat. Bangkit selera makan. Dibutuh selera. Cuba ujoe perhati, cuba kita tengok. Hampir-hampir masuk waktu berbuka, 5 menit lagi ingin berbuka puasa. Cuba perhati. Mata dia lihat baju. Diam di. Ada dengan biji. Kenyang pegang dekat ada. Melek dia mana kau? Bawa nyanyi. Inoe geutanyoe kadang-kadang bantuan-bantuan. Inan keu iteubiet untuk surah apa? Ta'jilul fitri. Sunnah menyegerakan berbuka. Hai na. Peugah lé ustaz-ustaz, peugah lé ustaz-ustaz, sunat buka peugah buka. Nyoe ka malam, oh, apa han malam, awai ka mau dalam. Jendela ka tatôp, tingkap ka tatôp, gorden ka tatarek, lampu ka tapudép, buka malam, ah. Inang ke. 5 minit, setengah menit sebelum sampainya waktu berbuka, kita berbuka, batal puasa kita ketika itu sehari penuh. Baik, baik. Maka dak jeuet ya, di ketika inyoe, ada cara kita berbuka itu. Ini ya. Persiapkan air putih segelas, air putih segelas, kalau nak kurma, kurma, kalau air putih. Nyoe gelas, jép ikan atau saboh-saboh babah, kumur-kumur. Bismillahirrahmanirrahim. Kumur-kumur. Kalau na ho ti, buang melalui jendela atau buang melalui, apa namanya? Wastafel. Bung hana kanya. Wastafel hana, tungku tingkap hana, kiban tungku. Buat ju. Kan hana mungkin dia aku baik ina orang. Ini marah dia nanti. Bawa kau mana ada pada baju ha, macam ya. Nampak apa dia mau? Habis ya, buang, barulah. Jadi saja, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dak jeuet baca doa ni sambil menghayati. Tak tahu maknanya tunggu. Baca beuseuleuh dong. Baca beuseuleuh dong. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baru pajoh. Peue nyang tidak pajoh ada ya? Kalau seandainya na iboh timon, ada air, es buah, es campur, jép bila biu. Jép biu biu, jép bèk sigoe gata aju. Nyoe si hai tem lekang, oh, paksa lekang, paksa. Muak, muak, muak. Muak, jép bila. Baru tarik rokok. Rokok ni, si kawai dah belum minyak. Kalau dah membuka, si kata giling-giling. Kalau rokok Samsu itu dah belum itu. Belum, ya. Picit-picit kan belum. Yang kertas doh. Itingoh ini bi bagus. Kita pudong nya rukok hari dah lé lemak lupa. Niat cit kana tiga tarik berlagi atas kepada aku ni. Pengalaman ku. Pengalaman awak. Kalau Samsu berhabis tiba. Kita jieb, jieb ie, cok burung pajoh, cok kueh laén meusikrek, tulak, ngon kupi, jieb kupi, kemudian lheueh nyan baru habéh rukok sibak, walaupun agak berat kita bangun, paksa diri kita untuk bangun untuk melaksanakan salat maghrib. Insya Allah, lheueh seumayang maghrib, selesai melaksanakan salat maghrib, nyoe rasa deuk nyan hilang dengan seketika. Cuba ujoe. Meunyoe tapeu-ép ju nyan, oh. Nyoe tapeu-ép ju nyan, tacok, nyoe tapajôh, nyoe tapasoe, nyoe tapajôh, tatarek, nyoe tupeuk, oh. Glang nyoe pok-pok dalam, oh. Meunyoe jeuet itu meunak, glang cit itu meunak. Ni. Itu yang lain tu. Apa-apa ada dia. Makanya nyoe abang puasa nyoe singoh dak jeuet. Menjadi nyoe sebagai nilai amal bagi geutanyoe. Yang kedua, puasa nyoe adalah sebagai nantinya kalau bisa, dan meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, kalau bisa puasa ini nantinya yang akan menyampaikan kita ke surga Allah. Kemudian puasa kita nanti mudah-mudahan beubeubalah ganjarannya yang luar biasa oleh Allah sebagaimana yang Allah janjikan, yaitu melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Semoga saja puasa nyoe menjadi pelebur dosa bagi kita umat Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Bapak teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan meulakée bak Allah, mudah-mudahan ureueng chik tanyoe nyang na di gampông kadang tanyoe hana leupah tawoe, mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan sebahagian tanyoe kadang nyang hana leupah tawoe, mungkin rezeki gohlom memihak bak tanyoe, han leupah puasa nyoe, kadang uroe mak meugang singoh tawoe, kadang keuneuk uroe raya singoh tawoe. Kalaupun han leupah, mudah-mudahan nyoe, bang-bang bandum, telepon orang tua kita di kampung halaman. "Mak, hana bisa lôn woe jinoe, Mak. Lagée nyan, rezeki gohlom na bak lôn jinoe, Mak. Mungkin kadang nyoe hana thon nyoe thon ukeue singoh lôn woe." Meunyoe mak nyang di Aceh Utara tinggai peugah, "Mak, hanjeuet lôn woe lom thon nyoe, Mak. Rezeki gohlom na." Nyoe mak tanyoe di Medan, "Mak, tak bisa pulang saya tahun ini, Mak. Bisa woe, na rezeki lom." Maka watée nyan, mak tanyoe akan bahagia deh. Mak tanyoe nyoe hana geulakée péng bak tanyoe. Mak tanyoe hana geulakée jih nyoe, nyang penting tatanyong keadaan mak ngon ayah tanyoe nyoe. Insya Allah, dengan demikian, doa orang tua selalu menyertai kalian yang masih ada orang tua, dan mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana, mudah-mudahan ka meulakée peulapang kubu, beujeuet siksa kubur, beugeutempatkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mungkin nyoe cuplikan kecil ya. Perlu sampaikan, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, pada kesilapan, kejalahan, dan kadang silap,